Tau tshwm sim txheej xwm av qaab uas yog 64 nyob rau teb chaws Nepal, ua rau muaj cov neeg tag lub neej txoj sia yam tsawg yog 137 leej, raug mob yog ntau pua leej. Kab hais tias tus lej raug mob thiab tag lub neej txoj sia kuj tseem yuav nce ntxiv. Txheej xwm av qaab nyob rau sij hawm 23 sij 47 feeb rau sij hawm cheeb tsam nyob rau hnub vas xuv hnub tim 3 lub 11 hlis xyoo 2023 no, nyob rau ntawm lub moos Ramidanda, cheeb tsam Cachakot Lakanali, uas nrug deb ntawm Maduk moos Luam ntawm Nepal mus li ntawm 500 kilomev. Txheej xwm av qaab no kuj yog muaj qhov nchav txog li ntawm 6.4, tiam sis koom xwm ntsuam xyuas thaum lab nis vib thab nyam xaj Sab Las los yog USGS tau muaj kev hais paub tias muaj qhov nchav txog ntawm av deeg nyob rau zaum no yog 5.6. Fab xoom vib cais thaum lab nis xaj ntawm teb chaws Yelamas tau muaj kev hais paub tias yog nyob rau ntawm 5.7. Txheej xwm av qaab no ua rau tshwm sim muaj av pob ntau qhov chaw nyob rau Nepal. Vaj tse ntau lub kuj yog raug puas, niam txiv pej xeem kuj yog ceeb ntshai sib cog tawm hauv tej vaj tse mus nyob raws tej kev tsheb. Tau muaj kev tshais cov niam txiv pej xeem tawm ntawm tej vaj tse ntau lub. Niam txiv pej xeem nyob rau cheeb tsam no kuj yog tau muaj kev sib pab khawb tshawb nrhiav cov neeg uas yog raug tej vaj tse pob los txhub uas tseem xav tias tseem muaj txoj sia nyob. Thawj pwm tsav ntawm teb chaws Nepal tau mus ncig xyuas cheeb tsam uas yog tshwm sim txheej xwm av qaab no nrog rau tsoom tub peeb zeej thiab tsoom neeg kub phais txhawm rau mus tshawb nrhiav cov uas tsis tau tag lub neej txoj sia, thiab tau mus ncig xyuas cov uas tau raug txheej xwm nyob rau zaum no nyob rau tom tej tsev kho mob. Dhau ntawd lawm thawj pwm tsav kuj tseem tau pheej yag kev tu siab txog rau cov uas tau tag lub neej txoj sia thiab tej khoom puas tsav yam tau puas tsuaj, thiab tau hais kom pawg ua hauj lwm kev ruaj khov pib teeb tsa ua raws lub luag hauj lwm muab kev pab hais daws kev txom nyem. Qhov no Nepal kuj yog tau tshwm sim txheej xwm av qaab uas yog muaj qhov nchav txog li ntawm 7.8 nyob rau xyoo 2015 los yog 8 xyoo dhau los, tau tsim kev puas tsuaj ntau kawg nkaus txog rau lub neej txoj sia thiab khoom puas tsav yam, uas yog muaj cov neeg tag lub neej txoj sia yog 9,000 leej, raug mob yog 22,000 leej. Lub moos thiab tej vas uas yog qub qub ntau txheej ntau tiaj uas yog faj lem ntawm teb chaws kuj yog tau muaj qhov puas uas hmoov av hmoov pob zeb tag. Tej vaj tsev ntawm niam txiv pej xeem kuj yog puas ib lab tawm lub tsev nyob rau zaum ntawd.